Ахановича, нашего героя, халық қаһарманы Айдына Ахановича Айымбетова. Вы знаете о том, что только недавно все казахстанцы с воодушевлением, будем говорить, отправляли на космическую гавань нашего третьего казахстанского летчика. Здесь надо подчеркнуть, уважаемые друзья, о том, что наш Айдын Айымбетов, он летел в космос как гражданин Республики Казахстан. Добрый день, дорогие друзья. Спасибо за приглашение, за такие волнующие моменты, которые остаются в памяти на всю жизнь. Я бы хотел сказать, что одно, в те годы, когда я был таким же, как вы, да и вы сейчас, наверное, такие же, мы представляли себя, ну и вы тоже, как губка. Губка, которая впитывает в себя все, что вокруг есть. Губка впитывает, а потом из нее выходит не нужно, а оставляем в себе то, что запомнилось, то, к чему будем стремиться. Вы сейчас люди, как молодежь, амбициозные, у вас стоят большие планы перед жизнью. Каждый из вас хочет добиться многого. То, что я хочу сказать, не бойтесь. Ставьте перед собой любые цели, какие вы хотите. Вы этого добьетесь. Смотря в ваши глаза, в которых горит огонек жизни, в которых вы готовы практически взлететь. Какие вы чувствовали физические недомогания после приземления на Землю? Примерно это так. Это вот такой вот емкость, наполненная жидкостью, и внутри она вся покрыта нервными окончаниями. Если жидкость вот заполнена вот так вот, то нервные окончания, которые снизу, они дают сигнал, что мы стоим. Только наклонились, и уже вот эти нервные окончания правильно работают. Они видят, что организм наклонился. Если мы сейчас так вот закрыть и перевернуть, то уже будет эти смочены жидкостью, они увидят, что организм перевернулся так. А теперь вот самое интересное. В условиях невесомости жидкость принимает форму шара. И она, допустим, начинает там болтаться. Там нет силы тяжести, вот она болтается. И мозг, сам мозг дает информацию, что ты одновременно и лежишь, и стоишь, и наклонен, и находишься вниз головой. Глаза закрыл, все, непонятно, как ты находишься. Глаза открыл, и именно ты глазами видишь, что, допустим, вот борта станции, ты уже видишь, как ты находишься. Глаза закрыл, непонятно. И вот это вот расстройство, несовпадение сигналов с мозга со зрительной информацией, на Земле она выходит в раскоординацию движений. Допустим, самый простой такой. Ну, в мозгу даешь команду повернуть налево, а ты идешь или прямо, или поворачиваешь направо. Ну, это, конечно, такие единичные случаи, но бывают. На Земле, когда я посмотрел, вот Земля, на ней границ не видно. У нас международный экипаж, 9 человек, представляло 5 стран. Америка, Япония, Россия, Казахстан, Дания. Хоть мы все говорили на разных языках, но мы жили большой, дружной семьей, мы были как братья. И вот это ощущение, как в космосе, это вот любовь к Земле, это любовь как к матери, оттуда вышли, любовь как к своему близкому человеку, как любовь к женщине, это вот хочешь лелеять, защищать ее. Полностью такое вот общее понятие любви. Вот это такое возвышенное состояние было, когда увидел Землю с космоса. Ақтөбе облысы, Тыныштық қызы Гүлмахис. Біріншіден мен сізге сұрақ қойғым келіп тұрған жоқ. Жерді ғана емес, ғарышты бағындырып келген Айдын аға сізбен кездесетінімді естігенде тілмен толқынып тебіреніске түскен болатынмын. Сондықтан бала көңілімнен, пәк сезімнен, пәк көңілден шыққан сізге деген арнауымды қабыл алыңыз. Бар әлемді қазағым таң қылғандай, ер ағамыз құрметті жан болғандай, көк туды ғарышта да қалықтатып, көк бөрінің ұрпағы жаңғырғандай, ел тілегін ғарышқа алып ұшып, қайсарлықтан от намыс салдырғандай, қазағым, міне, кеше аспан асты, елімді ақ жаңбыр боп қандырғандай, тектілердің ұрпағы осы күні барыс болып, шыңдар
намысың азат қазақ, биік шынар, бақтың сағат сайын үйіп тұрар. Ер ағам, жас буынға үлгісін қой, отанын жүрегімен сүйіп тұрар. Сіздерді үлгі тұтар жастарың бар, болашақтың іргесін берік қылар. Тамырында тектілік қан ойлаған, ұрпағымыз бабасына еріп туар. Қазаққа қасты қойлар, арамзалар, өртенген от намысқа күйіп тұнар. Алаштың асқақтаған абыройы, найза бойы өзгеден биік тұрар. Біз сіздің ерлігіңізбен, батырлығыңызбен, асқан жүректілігіңізбен мақтанамыз. Біз сізге қарап бой түзейміз. Сіз біздің үлгімізсіз. Біздің де сіз сияқты болғымыз келеді. Жаңа ғана өзімен теңдес оқушы қыз сізге арнап өлеңін оқығаннан кейін мен де қолыма қалам алып, сізге арнап өзім өлең шығарған едім. Сол өлеңімді оқып берсем. Аспан мен жердің арасын жалғап қазағым, танылдың бүкіл әлемге өр рух тел боп. Ғарыштың төрін бағындырды ағалар, солардың бірі асыл ер айдын айымбет. Көк туыңды желбіретіп аспанға, асқақтаттың мәртебесін елімнің. Жете берсін жеңістерге әрқашан, мақтаны боп қазақ деген еліңнің. Тарихта қалып асқақ айдын атыңыз, құрметтейді миллиондаған халқыңыз. Ғарыш пен жер арасын сырлы жол қылып, шарықтай берсін биіктерге даңқыңыз. Посещение библиотеки первого президента — это мое первое. Я был очень впечатлен теми памятными документами, теми памятными вещами, которые здесь находятся. И лишний раз убедился, что нашего президента уважают не только казахстанцы, которые отдали свой голос на выборах президента. Это, я помню, было беспрецедентное решение, по-моему, порядка ближе к 100%, но и в то же время, что его уважают на всем мировом обществе. Подарки от видных деятелей, спортсменов, политиков, и что наш президент, он уважаемый и человек во всем мире. Это очень радует, и я горд просто, что он президент Казахстана. Хотелось бы дополнить космический уголок тем, что было бы больше полетов. И это будет, Казахстан развивается, и Казахстан будет впереди, как и ставит нам цели и задачи наш президент, будет в числе первых десятков развитых стран. И государственные символы Казахстана будут не только на орбите, но и на других планетах.